तेरी चुनरियां दिल ले गई। सर से वो, सर वो धीरे धीरे, सावन खुमार में धीरे धीरे। Allah jabri mik. Rèng binè' nèka, Ka', cokop lakè' sèttong. Pamellèng rèng binè' alakè sakalèyan, ambu bârâs, Ka'. Kèng mon tang kanca rè, Bu. Atemmo bân rèng binè' raddhin, andi' binè, ngatèla' sè raddhinan polè, sè lebbâr ngolosot polè, Ka'. Bhender, Ka'? Wa' èngghi, ko'. Oh, la ta' bettah sakalè ko' dinna' rèya. Ngako, Pa'. Kakè sè èkoca' rèya. La palambâ' empèyan, kèng mon cerrè' rowa. Mon ta' kerker, yâ. Kapan aberri' pas èkoca', "Terros, Ka', terros. Bâgi kabbhi è dâpor, jhâ'." Maghi kakè mon parlo la pas ngallè ka madhâjâ, ko'. Mon ta' celekker. Aro, aro bahaya, aro, Ka', aro, aro. Andi' panyakèt cercer, ko'. Èpacercer ongghu mon bi' jhâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, ajunan sè molja Kyai Haji Ahyar Rahbini, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Suhaimi Salatin, Kyai Haji Taufikur Rahman Salatin, Kyai Abdul Hanan, Kyai Abdul Haq, Kyai Nurjali, Kyai Mashudi, Kyai Idhafi Mahdi, Kyai Suparman Sahid, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru. Jhughân ta' kalè Bapak Sidi Haji Fathur, jhughân Haji Muhammad Dhofir, bân sadhâjâ para seppo, sadhâjâ tokoh masyarakat. Hadir di tengah-tengah kita Bapak Munasik selaku pemangku dhisa, Sohibul Haja, Bapak Wahyu, Bapak Rofiqoh, jhughân Bapak Heri, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir bi' Allah apolong, adzikkir, areng-sareng, amonajat, anyo'on dâ' Allah untuk kasalameddhânna tello' almarhum sè asmana ampon ètolès. Sè partama almarhum Bunawi, sè nomer duwâ' almarhum Syukur, sè nomer tello' almarhumah Halimah. Mulai dâri awal, dâri pamaosan Fatihah sampè' Al-Qur'an, tahlil, du'a bân sodako, mangkèn ka'dinto ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' sè katello' sacara khusus. Sacara umum sadhâjâ kalowargana Sohibul Hajah sè ampon sèdhâ, jhughân kalowarga kaulâ bân ajunan. Bân kalabân sadhâjâ pamaosan ghi' bhuru ka'dinto, hadirin, sè tello' ka'dinto bi' Allah bhâkal èpasalamet è alam barzah. Karna hal ka'dinto ampon èjellassaghi sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa orèng sèdhâ ka'dinto sè èdhântè', sè partama ka'dinto du'a dhâri kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', orèng sèdhâ ka'dinto adhântè' ghânjhârânna sodâko dhâri kaulâ ajunan. Mangkana bi' Kanjeng Nabi nèka èpessen, "Irhamu mautakum bid-du'ai awis sadaqah." Kaulâ bân ajunan nèser dâ' ka orèng sèdhâ, nèser dâ' ka orèng matè, ka'dinto carana kalabân èdu'aaghi, kalabân èsadhâkaè. Karna coma ka'dinto sè bisa amanfaat. Ètangèsè, bhunten, ta' berpengaruh ka sè matè. Sampèyan nèser ka sè matè, pas ètangèsè. Nèka ta' berpengaruh. Tangès nèka ta' berpengaruh. Tapè mon è Madhurâ, pas bâdâ ngoca', orèng matè mon ètangèsè, ca'èpon bi' Allah, pas èsèksa sè matè. Toman mèreng dhâbu nèka, ghi. Madhurâ nèka toman bâdâ dhâbu, bi-lebbi mon tempona orèng matè, sènga'na aèng matana nyapcap ka mayyit, èko. Bâdâ sampos nèka. Èngghi, bhunten ta' ponapa, Ka'. Orèng matè ètangèsè nèka ta' ponapa. Aèng tèngal nyapcap dâ' ka mayyit nèka ta' ponapa. Mangkana ghulâ serrèng bâdâ eppa' nèka è man-ka'dimman, karna hal ka'dinto ampon sudah mewabah di masyarakat, ampon dhâddhi kabiyasaan, seakan-akan cè' èjâgâna. Mon nangès ta' ollè teppa' ka mayyit. Tapè wallahu a'lam, ghulâ kèng ta' nemmo, ta' onèng. Tako' kèng ghulâ ta' mangghi hokomma neng kètab, ta' onèng. Kèng ghulâ ta' toman mangghi aèng mata nyapcap ka mayyit nèka abhâhaya'aghi nèka. Bâdâ polè, pan bâdâ orèng matè, pas kocèng èyagghâ salar-kellar. Bâdâ sampos nèka. Èyagghâ. Arapa, Ka'? Agghâ-agghâ kocèng. Karna kocèng jiyâ mon sampè' alèngka ka mayyit, dhâggi' mayyitta jâgâ polè. Bâbi' ghulâ èbâlâi, mon orèng matè èlèngkaè kocèng ko' mayyitta jâgâ polè, jhâ' agghâ, long-molongngaghi kocèng pabânnya'. Dhâddhi kapan matè lèngka'aghi jâgâ polè, dâ. Iyâ matè polè lèngka'aghi polè jâgâ polè. Kan po-capo' sengka malaèkat maot sè nyabu'â mon dâ' iyâ. Bhunten hadirin, hal ka'dinto èkabâlâ anu polè, Cong, makè ta' jâgâ dhâddhi jhârângkong. Mon èlèngkaè kocèng dhâddhi jhârângkong, cang sèra, Ka', jhâ' makè ta' èlèngkaè kocèng jhârângkong apa ghun bânnya' nèng. Mè' la bâdâ bhâi. Èngghi, kan? Èngghi, bhunten napa? Kèng la è Madhurâ nèka, mon sèng malem pas amonyè wek-kowek roh. Huk, sapa matè ajâ, Lè'? Cang sapa bâdâ wek-kowek, bâdâ orèng matè jâ, yu? È Palestina adâ' wek-kowek mè' 15.000 sè matè la namangkè. Mè' pas dâpa' ka ghuwâ rè kapan bâdâ wek-kowek amonyè pas bâdâ orèng matè. Kèng terkait masalah nangès ka orèng matè, orèng matè èsèksa nèka lakar bâdâ hadis, hadirin. Tapè hadis nèka bânnè langsung èamallaghi sanèka. Dhâddhi, la jhâ' tangèsè nèser sè matè, na' èsèksa mon ètangèsè. Nèka lakar bâdâ hadis aslina. Hadis sanèka justru hadis Sahih Bukhari. Termasuk sè èdhâbuwâghi ashahhul kitab ba'dal kutub, ay ba'dal Qur'an, Sahihul Bukhari. Lakar neng Sahih Bukhari bâdâ hadis, "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih, au bi buka'i ahlihi alaih." Orèng matè nèka sè è alam kobhur èsèksa bi' Allah gara-gara bi' sè odi' ètangèsè. Nèka lakar bâdâ hadis neng Sahih Bukhari. Bânnè coma neng Sahih Bukhari, neng Sahih Muslim hadis nèka jhughân bâdâ, hadirin. La Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim, Imam Nawawi neng kètab Syarah Muslim ka'dinto pas ajhellassaghi. Ketika menjelaskan hadis ka'dinto, napa dhâbuna Imam Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim? Imam Nawawi adhâbu, "Wa ankarat Aisyatu ala hadzal hadis, wa hajjat biqaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratu wizra ukhra.'" Wa nassabatha ila nisyani Umar. Ca'èpon Imam Nawawi, hadis ka'dinto lo' èkendhâ'in bi' Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi. Dhâddhi Imam Bukhari ariwayattaghi hadis nèka, Imam Muslim ariwayattaghi hadis sahih lewat jalur Sayyidina Umar, tapè Siti Aisyah dulu pernah ingkar, ca'èpon Imam Nawawi. Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi nèka ta' endâ' ka hadis ka'dinto. Ca'èpon Siti Aisyah, ta' mungkin nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Polana Allah adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Tadâ' orèng nèka èsèksa gara-gara dhusana orèng laèn. Ta' mungkin mayyit nèka èsèksa gara-gara lakona orèng sè odi'. Karna setiap orèng ka'dinto bhâghus bân beccè' abâli ka abâ'na dhibi'. Dhâddhi ta' mungkin sè alako jhubâ' orèng laèn, sè èsèksa mayyit sè è alam kobhur. Dhâddhi ca'èpon Siti Aisyah, nèka ta' mungkin hadis Ghustè Kanjeng Nabi. Wa hajjat bi qaulihi ta'ala, alasanna Siti Aisyah ayat ghi' bhuru, wa nassabatha ila nisyani Umar wa ibnih. Ca'èpon Siti Aisyah, arèya kèng Sayyidina Umar loppa, arèya kèng Sayyidina Umar loppa bân ana'na rèya. Ta' mungkin Kanjeng Nabi adhâbu. Akhèrra bi' ulama nangès ka orèng matè ka'dinto, hadirin, lo' langsung èdhâbuwaghi haram, tapè ètafsir hokomma bâdâ duwâ' macem. Sè partama, sè haram nangèsè orèng matè ka'dinto, mon nangèssa ka'dinto èpessen bi' orèng sè odi' sabellunna matè, nèka ta' ollè. Sènga' kana' iyâ, sènga' mon ko' matè sènga' tangèsè pas anta' dhu. Nah, nèka sè ta' ollè mon ètangèsè. Karna ka'dinto termasuk tradisi Yahudi. Nèka sè ta' ollè. Jelas? Sè nomer duwâ', nangès sè ta' ollè nèka mon sampè' terjadi niyahah. Pas acerrèng salar-kellar, pas aghulubuk è tanèyan, aghulu. Nèka ta' ollè nèka. Adu ya! Nah, nè. Aro, lompong malao, ro. Bâri' ghi' ngakan rojhâk. Nah, nè. Iyâ, mangkana ta' ngakan rojhâk, Bu, kalè berri'. Nèka ta' ollè, pas aghulubuk, aghulu, nyebbit kalambhi, aghundhân obu', nèka ta' ollè. Nèka termasuk niyahah. Ta' ridho dâ' ka takdir Allah. Nèka sè haram, ta' ollè. Salaèn duwâ' nèka ta' napa, hadirin. Nangès ka orèng matè nèka ta' ponapa. Sè pentèng dalam tahap wajar. Kor jhâ' sampè' aghulubuk, padâ nyono' ka buruma ta' nèngkala tor kadhâng. Manjhâ' jhung-ajhungnga ghâllu. Kèng ta' langkong, Bu. Mon è Durjân, mon pas bâdâ rèng lakè' matè, pas sè binè' aghulubuk, alèksar alèyar, abhântèng. Haram ta' abit sala kèya polè. È Durjân, mon è Ghuwa kan bâlâmbâ' sè dâ' iyâ. Yella ongghu. Mon pas sè lakè' matè pas aghulubuk, pas tèghâ' bluntèng. Yella, ghi' ta' ollè satos arè la ngupload status. Kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin. Mumpung aku janda pirang, ya kok. Dhâddhi, hadis ghellâ' meskipun sahih bânnè langsung èamallaghi, tapè bi' ulama èrinci ghâllu. Jelas, jelas, ghi? Dhâddhi, nangèsè orèng matè hokomma ta' ponapa. Aèng tèngal teppa' ka mayyit, ta' ponapa. Mon sèng malemma bâdâ wek-kowek, enjâ' bânnè bâdâ orèng matè. Yu. Jhâ' la torè bâdâ orèng matè bhâi. Enten ongghuwân, tan, ghulâ bâlâmbâ' noraè è Ghuwa, mon bâdâ wek-kowek, pastè bâdâ orèng matè. Bâgi, alabân sanèka ghi' nèka. Mon amonyè wek-kowek è kanto nèka pas bâdâ orèng matè, kassa sè matè bânnè marghâna monyèna wek-kowek. Marghâna sampèyan su'udzon ka Allah nèka lho. Marghâna sampèyan andi' prasangka, bâdâ orèng matè rè. Arè bâdâ orèng matè rè. Sakampong pas dhiyâ kabbhi, arè bâdâ orèng matè rè. Gara-gara pèkkèranna sampèyan nèka bi' Allah èpabâdâ orèng matè, hadirin. Karna Allah sè ajhânjhi dâlem hadis qudsi, "Ana inda dzanni abdi bi." Sèngko' tergantung persangkaanna tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka bâdâ orèng matè, yâ èpatè'è bi' engko'. Jelas, Ka'? Bânnè marghâ wek-kowek, Ka'. Marghâ sampèyan andi' prasangka nèka lho, pas èpamatè ongghu bi' Allah. Ghulâ buktèyaghi dhibi', Ka'. Ghulâ toman ngobu wek-kowek nèka. Èberri'in orèng, hadirin. Bi' ghulâ sabâ' è dâ'eng langghâr dhimèn. Ghulâ messen ka kaluwarga bân ka tatangghâ, sènga', mon wek-kowek rè amonyè, sènga' jhâ' artè'è, adâ' artèna. Dinah la amonyè adâ' remma, bâjâ ngangghuy colo'eng dhibi' ko bi' ghulâ. Ta' osa artè'è apa. Bân malem amonyè, Ka'. Wuk. Wuk. Sampè' samènggu jâ, dâ' apa. Abâ'na polè orèng matè, orèng sakè' tadâ'. Ollè 10 arè, wek-kowek ka matè dhibi'. Ètè'-dântè' adâ' orèng matè ko ngara. Bânnè, kèng bi' ghulâ kaloppaè ta' èpakanè 2 arè. Ghulâ kajhâbhân apa ka' kemma panataran paè kaloppaè ta' èpakanè, ghu ta' pas matè. Èkaloppaè. Dhâddhi, mon è kanto pas bâdâ, "Enten ghulâ mara," anja, ghulâ marè ngobu adâ' pa-apa. Adâ' pa-apa, marè ngobu ko', yu. Marè ngobu adâ' apa. Dâ' emma kamera ma' buru tok nè. Enjâ' mè' pènter ghâllu sè nyendhemè janda jâ, jâ. Enjâ' marèna poter bâkal lao' kamerana jâ. Pon, jelas-jelas ghi. Dhâddhi, Rèng matè ka'dinto, hadirin, kalabân ètangèsè bhunten ta' ponapa, sè penting tangèssa dalam tahap wajar. Mon sampè' terjadi niyahah, nèka sè ta' ollè, karna niyahah nèka bi' ulama èdhâbuwâghi termasuk nunju'aghi abâ' ta' ridho dâ' kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè la mangkèn nangès biyasa, bhunten, pas nangès ka rèng matè dâ' remma, èro jhâ' nangès, Ka'. Jhâ' rèng mangkata ka Mekka bhâi ètangèsè mangkèn. Èngghi, kan? Jhâ' rèng mondhughâ bhâi ètangèsè mangkèn. Napa-napa polè kèng pas entar ka kobhurân ta' ètangèsana. Nangès, sè penting jhâ' abu-gulubbuk. Jhâ' pas abhulunthèng, "Noro'a! Noro'a!" Noro'a dâ' emma, kan. Jhâ' bânnè entar ka pasar Bâligâ rè. Jhâ' nèkattèngè jhâ' ngoca' noro'a ro, Ka'. Jhâ' nèkattèngè jhâ' noro'a. Iyâ, pola nèkattèngè ngoca' noro'a. Coba ocol sakalè. La, la noro' nè', la noro' ko. Pas dâ' emma kakè, yu. Maso' aghellem kobhur jhâ' la ta' kèra. Oh. Kè nongguwân, Ka'. Mon lo' patèng bhulunthèng jhughân ta' lekkas alakè. Sè ampo ta' ghellem alakè, èkaro kèng beng-rembeng, ro, Bu. Mon sè karo beng-rembeng dâ' sowarana, jhughân, tor kadhâng makè èpènta li-bâliyân ampo ta' ghellem. Èngghi. Sè lakè' matè nangès karo beng-rembeng. Ta' nyangka, Lè'. Nah, coba dâ' iyâ, no. Bâri' jâ rojhâk abi' tello pèrèng. Sakè' apa, Bu? Pala sakè' apa? Sehat. Lo' sakè' sakalè jhâ' malem jâ ghi' odi', Lè'. Lah, bânnè sè matè ghi' lagghu, Bu, sè matè. Bu, la torot, ka? Iyâ, mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi', Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, kalabân èsodakowèn, hadirin, kalabân èdu'aaghi, pas kalabân èmaca'aghi Qur'an kadhi ghellâ', pas ghellâ' dhi'-adâ' ghi' èmaca'aghi Fatihah, abu. Salamet sè tello' nèka. Amin, ko, Ka'. Ma' cengngeng. Pas nangghin sothok-ketthok. Sambi nyothok dhibi'. Tor padâ salamet, amin. Lepas mangkèn muncul sanèka, hadirin masyarakat. Haul nèko bid'ah. Kanjeng Nabi tidak mengadakan haul. Bâdâ ghi' sè adhâbu sanèka. Èngghi, hadirin, kaulâ serrèng madâpa' è man-kamman. Mon bâdâ orèng ta' endâ' ngaholè ka kaulâ nèka ta' ponapa, Ka'. Jhâng bâdâ sowarghâ. Ta' ngaholè sowarghâ, ngaholè sowarghâ. Kèng mon sè ngaholè pas èkabâlâ alako bid'ah, karena konsekuensinya ketika èkabâlâ bid'ah nèka, "Wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Ketika èkabâlâ bid'ah, ca'na pemahaman sè adhâbu bid'ah nèka, bid'ah nèka sesat. Ketika sesat, maso' naraka. Dhâddhi ajunan mangkèn sè ngaholè rè, arèya naraka kabbhi budiyân. Pemahamannya sanèka. Mangkana, mon masalah kèng orèng ta' kasokan ngaholè, atorè ta' osa ngaholè. Sè penting, sè penting, sè ngaholè ka'dinto hadirin ta' osa kabâlâ maso' naraka. Tapè bhunten, ngaholè ka tidak ada di zaman Rasulullah. Ca'èpon sèra sè tadâ'. Kalau ada yang menyatakan tidak ada dalilnya, mana dalilnya? Tèngghu neng Sahih Bukhari, hadirin. Bahwa Kanjeng Nabi nèka ngaholè Siti Khadijah. Èbâca'a hadis bi' kaulâ ghi. Perhatikan. Jadi sampèyan ghu-lagghu mon ngoca', "Adâ' khol, Kanjeng Nabi lambâ' ta' ngaholèn, sahabat ta' ngaholèn." Nabi Muhammad itu mengholi Sayyidatina Khadijah. Nabi Muhammad juga mengholi orang-orang yang mati dalam peperangan Uhud. Coba, neng hadis Sahih Bukhari diceritakan Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, yuksiru dzikraha wa rubbama dzabaha syata fayuqatti'uha a'dha'an wa yub'itsuha li sadaqaiki Khadijah. Kanjeng Nabi setiap kèngèng sataon dâri wafatta Siti Khadijah, perhatikan, Nabi Muhammad setiap ollè sataon dâri wafatta Siti Khadijah rajina, Nabi Muhammad ka'dinto nyambelli embi', hadirin. Embi' nèka èghel-togel èpanè'-kènè'an bi' Kanjeng Nabi. Bi' Kanjeng Nabi pas èkèrèmmaghi dâ' ka tatangghâ. Kanjeng Nabi sambi acarèta kabhâghusânna Siti Khadijah. "Kanat kadza wa kadza, kanat kadza wa kadza." Siti Khadijah jâ lambâ' dâ' iyâ, Siti Khadijah jâ lambâ' dâ' iyâ. Ka'dinto merupakan haul sataon. Haul nèka artèna sataon, Ka'. Makana neng bab zakat, mon bâdâ orèng andi' emmas, dâpa' sanisop, bân dâpa' sahaul, napa sahaul? Sataon. Dhâddhi mangkèn, Ka', mon 1000 arè, berarti haul yang ketiga. Mon ollè sataon, berarti haul yang pertama. Mon ollè 2 taon, haul yang kedua. Sanèka lho. Nabi Muhammad setiap sataon, Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, dhâri wafatta Siti Khadijah, Nabi Muhammad nyambelli embi', ètogel èpanè'-kènè'an, ècercer ka tatangghâ èghâbây sadhâkana Siti Khadijah, sambi ècarèta'aghi kabhâghusânna Siti Khadijah. Èyaholè ta' èyaholè Siti Khadijah? Èyaholè ta' èyaholè? Nabi Muhammad setiap kèngèng sataon, ka'dinto entar dâ' ka kobhurân syuhada Uhud. Kanjeng Nabi entar, hadirin, èentarè, èziyaroè bi' Kanjeng Nabi dâ' ka kobhurân. "Assalamualaikum ya ahlad dar, ya ahlad diyar, fa ni'ma uqbad dar. Bima sabartum, wa nahnu insyaallah bikum lahiqun." Kanjeng Nabi setiap kèngèng sataon dhâri paperrangan Uhud, Kanjeng Nabi entar dâ' ka para syahid-syahid sè sèdhâ dâlem perang Uhud. Bi' Kanjeng Nabi èentarè ka kobhurân, hadirin. Bilâ setiap kèngèng sataon èentarè bi' Kanjeng Nabi. Nèka hol, hadirin. Kèng mon sè ètengghu enjâ', adâ' hadissa. Iyâ, mon sè èsarè hadissa, pas Kanjeng Nabi ngonjhâng terop, madâteng salon, pas bâdâ kameramen, pas ngonjhâng Kholil Yasin, makè sampè' kiamat korang 2 minggu, ta' kèra bâdâ hadissa. Jelas, jelas. Nèka sè parlo èpahami bi' kaulâ ajunan. Dhâddhi mangkèn nèka pas nyarè kodhu persis bân Kanjeng Nabi. Mon kodhu persis bân Kanjeng Nabi nèka ta' bisa, hadirin. Jelas. Mon ta' èkalako Kanjeng Nabi bid'ah, iyâ mon kodhu èkalako kabbhi bi' Kanjeng Nabi makè neng-enneng è ghuwâ bid'ah. Bilâ Kanjeng Nabi sè neng-enneng è kanto lambâ'? Jelas? Nabi Muhammad ngangghuy jubah, orèng ghuwâ ngangghuy sarong. Bid'ah, ta' èkalako Kanjeng Nabi. Enten pagghun noro' Kanjeng Nabi makè asarongan sampèyan. Karna dâlem permasalahan rasopan nèka bânnè pas kodhu persis. Kanjeng Nabi jubah, jubah. Bânnè, tapè maqasidus syariah. Tojjhuwân-tojjhuwân syariat dhâri ngangghuy jubah nèka nutupi aurat, ta' ènggi, Ka'? Dhâddhi sampèyan makè la asarongan kor nutupi aurat nèka noro' Kanjeng Nabi. Mon pas kodhu ajuba'an jhâ' laèn, secara geologis, secara geografis ta' padâ. Kanjeng Nabi kala ajuba'an bâdâ è padang pasir, mangkana ma'lè simpel ajuba'an. Sampèyan bâdâ è ghuwâ, marè ajuba'an pas ngarè'. Kan sebbit jubana jâ. Jelas ènggi? Dhâddhi sè èkoca' noro' Kanjeng Nabi, bânnè Kanjeng Nabi jubah, jubah, kapan ta' jubah bid'ah. Bânnè pas sanèka, hadirin. Kanjeng Nabi lambâ' adhâ'âr ngangghuy tello ghârighi'. Sènè, sènè. Nabi Muhammad tiga jari, kalau pakai lima jari bid'ah, tidak dilakukan Nabi Muhammad. Mon noro' Kanjeng Nabi tello ghârighi'. Bhunten, Ka', bi' ulama. Nabi Muhammad adhâ'âr tello ghârighi' nèka nunju'aghi dhâ'ârna Kanjeng Nabi sakonè'. Dhâddhi sampèyan makè ngangghuy lèma ghârighi' mon dhâ'âr sakonè' ya noro' Kanjeng Nabi. Makè tello ghârighi' mon satalam è kaduwâ èghemmet. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ' ngangghuy tello ghârighi' nèka ca'èpon ulama, Nabi Muhammad sè èdhâ'âr roti, roti gandum. Terros korma. Ya jhâ' la roti, Ka', ya bisa tello ghârighi'. Ya jhâ' la korma, bisa tello ghârighi'. È dinna' jhâ' ngan-ngan maronggi sè èro ngangghuy tello ghârighi' sampè' maghrib ta' marè sè ngakan. Iyâ, pamèrèng padâ iyâ, mon terro. Enten, nèka kala ghulâ parlo madâpa' karna mangkèn nèka, oh, sakejjhâ', ta' èkalako Kanjeng Nabi sakejjhâ'. Torè hadirin kaulâ bân ajunan. Dhâddhi mon nyarè hol nèka, Pak, sè langsung bâdâ pangajiân sanèka. Ya, adâ' dalilla kabbhi, Ka'. Adâ' dalilla kabbhi. Apa sè bâdâ dalilla, torè? Adâ' mon pas nèka tadâ'. Lo' bisa. Ta' nènga ghuli ghulâ bân sampèyan. Jadi, maqasid, tojjhuwân-tojjhuwân syariat nèka napa nèka, lho? Kanjeng Nabi asiwak ngangghuy kaju arok. Tojjhuwân siwak nèka kan mabersè lèsan, Ka'. Mangkana ca'èpon ulama, asiwak nèka sè ollè ghânjhârân bân èkoca' noro' Kanjeng Nabi, bânnè coma karo ngangghuy kaju arok. Makè sè laèn kor tojjhuwânna padâ, padâ ollè ghânjhârân. Asikat ngangghuy Pepsodent. Sampèyan kor niyati, mon ta' niyati ta' ollè ghânjhârân. Kor niyati niyat asiwak ittiba' li Rasulillah, ollè ghânjhârân, hadirin. Ta' andi' kaju arok, ngangghuy surban, pana bhâjângnga, osso bân surban. Padâ, hadirin, padâ. Ngangghuy lengngenna kalambhi. Padâ. Sè penting kodhu niyati, sè penting niyat, karna nèka ibadah, kodhu niyatin. Dhâddhi bânnè kapan, "Wè, bid'ah, Kanjeng Nabi lo' ngangghuy lengngenna kalambhi lambâ'." Bhunten, hadirin, padâ. Jelas, jelas, Ka', ghi? Jelas, ghi? Kanjeng Nabi lambâ' è kobhurân Madinah nèccekkaghi pappana korma. Kaulâ bân sampèyan mangkèn jhâ' rèng bâdâ Indonesia, mon nyalasè kapan molè dâri kobhurân, ngala' kaju èpotthèk, èteccekkaghi è attassa kobhurân, ghi. Kassa bâdâ hadis, Kanjeng Nabi lambâ' pappana korma sè èteccekkaghi. Bid'ah. Kanjeng Nabi lambâ' pappana korma, dhâddhi mon ngangghuy rancang jatè, bid'ah. Yâ, mon panaghin pappana korma, Ka'. Sapa sè madâtengnga pappana korma jâ dâri Mekka? Mon pas ngèbâghi pappana korma, ghu ta' capo' èlok dâ' pa' kanto. Sementara hadis, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Amanfaat ka sè è bâbâ salama pappana korma ghi' ta' kerrèng. Mon panaghin berri' pappana korma kobhurân, yâ, adâ' kerrèng ka adâ' ghi' ta' èpasang. Jelas, jelas, ghi. Mangkana hadirin, nèka ngèrèng ghuru-ghuruna ajunan nè. Mon ghuruna ajunan nèka amolodhân, amolodhân, Ka'. Mon ghuruna ajunan sè hadir nèka ngaholè, ngaholè hadirin. Jelas. Bhunten, bâdâ dalilla hadirin, bâdâ dalilla. Mon ghuruna ajunan ka'dinto nyalasè ka bhuju', ngahol bhuju', ngaholè bhuju', ta' napa. Jelas. Mon pas bâdâ orèng ghu'-lagghu' adhâbu, ta' padâ dhâbuna bân ghuruna sampèyan nèka, makè surbanna padâ bân Batman, jhâ' toro'. Ngangghuy jimat syirik. Bâdâ kan dhâbu sanèka? Ma' bisa syirik ngangghuy jimat nèka dâ' remma sè syirik, hadirin. Torè, syirik ka'dinto parcajâ dâ' ka salaènna Allah. Syirik nèka nyembhâ ka salaènna Allah. Syirik nèka ngarep ka salaènna Allah. Loh, orèng ghuwâ ngangghuy jimat nèka sampèyan ghu ngarep ka jimat. Ghu ta' pagghun ka Allah sampèyan lagi, Ka'? Jimat nèka coma sebagai sebab, polana ca'èpon Allah, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa fa atba'a sababa." Kodhu bâdâ sebab ghâllu. Mon terro bârâssa arjhâng, kodhu ngènom. Terro bârâs ngakan, terro bârâs lapar, kodhu ngakan. Terro bârâs ngantok, kodhu tèdung. Nèka coma sebab. Jimat ta' andi' kakowadhân ponapa. Iyâ, jhâ' la karo kertas napa jhâ' makhluk nèka. Enjâ' dâ' apa-apa dâ' jimat nèka. Kèng jimat nèka pan èangghuy bi' Allah. Dhâddhi bi' Allah abâli ka sè molè. Kèng jimat nèka kapan èangghuy bi' Allah, kaulâ bân ajunan èparèngè salamet. Sè masalamet, Allah. Sebabbhâ jimat. Torè, sampèyan mon adhâ'âr aèng, bârâs ta' bârâs arjhângnga? Sè mabârâs arjhâng sèra? Allah. Sebabbhâ aèng. Sanèka lho. Makè la ngènom aèng, mon sampèyan andi' kayakinan aèng mabârâs arjhâng, syirik, hadirin. Tapè kan enten ka Allah, kan? Mon pas sanèka kabbhi syirik, ngangghuy jimat syirik, makè ngènom bodrek syirik. Lha kan kaulâ bân sampèyan bhunten, Ka', bânnè pas parcajâ ka jimat, Pak. Kan enten, kan, ghi? Polana jimat nèka èssèna dhâbuna Allah, maka dhâbuna Allah nèka pastè andi' keutamaan. Sanèka lho, andi' fadilah, andi' faidah. Sè aberri' faidah fadilah, Allah. Jimat nèka sama sakalè ta' andi' kakowadhân, hadirin. Sanèka, Ka'. Ngènom aèng nèka, aèng nèka ta' andi' kakowadhân mabârâs arjhâng, hadirin. Sè mabârâs arjhâng nèka Allah. Aèng nèka coma sebbhâb. Kan sanèka kaulâ bân sampèyan. Entar ka bhuju' sampèyan, è attas kobhurân adu'a, sè èbâca, "Allahumma." Syirik. Mènta è attas kobhurân syirik. Lah, kaulâ bân sampèyan, "Allahumma, Allahumma" nèka adu Allah. Mon "Allahumma" sè èbâca, Ka', napa-napa polè karo kèng adu'a è attas kobhurân. Makè maso'a ka dâlem kobhurân ta' syirik, Ka'. Jelas? Iyâ, kèng mon sampèyan pas sanèka, "Bhuju', ghulâ pasogiyaghi, Bhuju'. Bhuju', ghulâ terro abinèa duwâ', kèng tako' ka binè towa, Bhuju', dâ' remma." Nah, nèka syirik. Jhâ' kaulâ bân sampèyan, "Allahumma," hadirin, makè mènta è dimma mon "Allahumma" nè ta' syirik, Ka'. Ngangghuy jimat, angghuy, Ka', sè pentèng jhâ' parcajâ ka jimat, parcajâ ka Allah. Andi' akèk, napa-napa polè karo nè'-kènè', makè padâ bân tellor angghuy. Ta' apa-apa. Mon ètanya'aghi bi' orèng, "Bâto apa jâ, Ka'?" Mè' cè' rajâna. Arè nyamana pecca dâi, cong, kowa. Mon ghi' bâdâ ngoca' syirik, ro kaadâ'ân, mon ta' bentes makè dâina jâ, ko'. Hadirin, ta' ponapa, Ka', ghi. Sè pentèng kabbhi abâli ka Allah. Sè syirik nèka mon sampèyan mènta ka bhuju', sè syirik nèka mon sampèyan parcajâ ka jimat. Makè adhâ'âr aèng, mon yakin aèng nèka andi' kakowadhân mabârâs arjhâng, syirik, hadirin. Enten aèng ta' andi' kakowadhân mabârâs arjhâng, Allah sè mabârâs arjhâng. Mon ca'na Allah ta' bârâs arjhâng nèka, makè la ngènom abi' sabâk ta' kèra bârâs, Ka'. Aèng nèka adâ' ponapana. Dhâddhi kabbhi nèka abâli ka Allah. Mangkana Ahlus Sunnah wal Jamaah kaulâ bân ajunan ajimatan, lo' apa. Ka kobhurân, lo' apa, jhâ' bânnè kaulâ bân sampèyan mènta ka kobhurân. Ngaholè nga' nèka, Kanjeng Nabi ngaholè lambâ'. Yâ kèng mon nyarè hadis terop ta' mangghi, èngghi jhâ' anyar terop nèka. Nèka sè tadâ'. Nyarè hadis sound system nèka sè tadâ' sè nèka la. Mon ngaholè nèka Kanjeng Nabi ngaholè Siti Khadijah bân taon. Syahid Uhud bi' Kanjeng Nabi èholè bân taon, èentarè. Pon, jelas, jelas. Jelas. Ayo molè. Pon la jelas. Korang. Sapa korang? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi kalabân èholè mangkèn, maka almarhum Bunawi ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Almarhum Syukur èpasalamet bi' Allah. Amin. Almarhumah Halimah jhughân èpabhâjhrâ bi' Allah. Amin. Anapa ghulâ mè' bângal anyata'aghi bhâjhrâ? Lha, jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, hadirin. Mon sè adhâbu Kanjeng Nabi nèka ta' kèra lopot. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bi dzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bi du'ail ahya." Tang ommat-ommat sè èkanèserrè bi' Allah, ta' padâ bân ommat-ommat nabbhi laèn. Bâdâ tang ommat maso' kobhur ngèbâ dhusa, kal jibal. Jibal nèka jama', karna mufradda jabal. Dhusana anong-ghunong, padâ bân Ghunong Ghighir. "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng kapan kalowar dâlem kobhur, dhusana adâ' sakalè, Ka', èsapora kabbhi. Ghetton sè matè nèka. Kamma, ya Allah, dhusa ghulâ mè' tadâ'. Ma' dhâddhi ghânjhârân bânnya'. Napa dhâbuna Allah? "Bistighfari waladika lak." Arè ghârâ ana' kakè sè bânnya', jo. Anyo'onnaghi sapora. Marabu tatangghâ, anyo'onnaghi sapora. Èsadhâkaè, maka sadhâjâ dhusana ompama bâdâ sè èghibâ sè èdhi tello' nèka. Ghârâ-ghârâ ghellâ' ènyo'onnaghi sapora. "Astaghfirullah li ahlil kubur, astaghfirullah li ahlil kubur." Pas bânnè kasorang atosan sè maca. Dhusana sè sèdhâ nèka bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Amin, Ka'. Allah. Sampèyan mon entar ka pangajiân, makè lo' nyambita aghuli la, Ka', sanèka. Ma'lè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi nèka salamet, hadirin, salamet. Salamet kalabân èsodâ, Bu. Malem ghulâ marè ngabâlâ, ya, Bran. Sasèbâ' korma bhâi. Bhâjhrâ, malem. Entar malem, Bu. Entar. Entar. Sasèbâ' korma bhâi salamet, Ka'. Mon pas sasèbâ' tanèyan, yâ. Èberri' berkat tong ngèdhâng. Pa ta' salamet. Èngghi, kan? Èberri' kangka, èdhâ'âr. Ghânjhârânna èkèrèmmaghi, ca'na sapa sè lo' salamet? Mangkana ghulâ apidato nè, mangkè sampè' apidato koldhung, sampèyan ta' kèra molè. Kan todus sè nèntènga berkat bi'-dhibi'â. Mangkè pas apidato sampè' koldhung, paghun dâ' iyâ, Bâbâng, yâ. Èkèng pandhâpa' ka bengkona ghulâ èpèsowè. Colong Holil cè' lanjhângnga, yâ, ko'. Arapa, Ka'? Billahi tengnga poto, Ka', ko' setuju. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika nèka la salamet è alam kobhur, hadirin. Kan nèka mangkèn ghi' bâdâ è alam kobhur, Ka'. Ka', Bu', oi. Alam kobhur bân kobhurân nèka laèn, Bu'. Bâdâ alam kobhur, bâdâ kobhurân, Ka'. Mon kobhurân nèka ghi' è ghuwâ. Èngghi kan bâdâ kobhurân, kan, ghi? Kassa' alam dhunnya nyamana, ghuwâ kassa' kobhurân. Alam kobhur nèka alam tempatta erroh, hadirin. Lah, orèng nèka mon è alam kobhur nèka ampon salamet, budiyân bhâkal maso' sowarghâ. Lo' amin, Ka'? Lah, iyâ. Ana ghin soto ketto dâ' remmenna. Kakè polè, Bu', pas cengngeng. Wah, lo' akitib sakalè, sènga' pas lebur ka engko' gini. Wang kabin sakalè marèn, Bu'. Nah, apa kok, Ka'? Nah? Aghâjâ', Bu'. Ghulâ karo kèng kandhâna bhâi, mon aslina tako' ghulâ. Iyâ bânnè karo ghulâ makè lakèna sampèyan jhâ' tako' kèya, jiyâ. È dimma bâdâ rèng lakè' lo' tako' ka rèng binè', Ka'? Torè terro onènga manjheng ghulâ. Enjâ', sè kemma. Apana polè karo kalompo' ghulâ bân sampèyan. Tokang silat. Awo, èdâr-ghâlâdâr mon bâdâ malèng. Kita jangan takut sama siapa pun. Jangan mencari musuh. Ada musuh, jangan lari. Pas binèna ngatoè, "Ka', oh iyâ, Lè', buru ka dâlem." Mara, mara, sè kemma bâdâ sè ngoca' lo' tako' ka binèna. Mara. Wah, bâdâ sè ngoca', "Iyâ, karo mon engko' jiyâ ta' tako' mon ka nè'-binè'." Jhâ' engko' lakè' pas tako' ka nè'-binè', kèng sambi ling-jhellingan tako' èkatèla' binèna sè ngoca' dhi. Arè ko' terro tao dhi, Ma'. Ella terro tao mon pa' bâdâ sè ngoca' ta' tako' ka binèna terro onèng ghulâ. Jhâ' karo kèng tingkat ghulâ bân sampèyan, jhâ' kèyaè tako' ka rajina, Ka'. Haram tako'. Ghulâ nèka sè èonjhâng apidato mon ka kanto. Ka lombâng èonjhâng pidato, ka ghuwâ èonjhâng pidato, mon è roma ngèdingngaghi pidato, Ka'. Mon è kanto ghulâ, "Qala Nabi, qala Allah," yâ la mon ka roma ta' mandhi. Atokar bân nè'-binè' pangoca', "Qala Allahu Ta'ala," pas nyampit ambu ca' la kola'an ko'. Apes mon apolong bân nè'-binè', Ka'. Oh, makè ra-ghârâ, paghârâi lèca' mon è teppanè rowa, co'. Ongghuwân. Ongghuwân. Iyâ, na', iyâ, sè nèmpèyan ta' osa atanya'aghi, Ka'. Ghâna jhelling potongan bhâi temmo, jhâ' tako' bi' ghulâ. Jhâ' makè sèttong adâ' sè lempowa sakalè, rè. Apa' kèpa' tèngghu malao, jhuko' ta' buk-tèbuk kabbhi, co'. È dimma bâdâ rèng lakè' lo' tako'? Kanjeng Nabi sè adhâbu. Ca'na Kanjeng Nabi, ko'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Rèng binè' nèka adâ' kabhâghusânna, Ka'. Kèng rèng lakè' bhuto ka rèng binè'. Bhuto. Mangkana rèng lakè' nèka meskipun sampèyan imam sè berpengaruh rowa. Mangkana imamma naghârâ bânnè rèng lakè', "Al mar'atu imadul bilad," pang-pangnga naghârâ bân dhisa rowa. "Fa idza saluhat," mon aro bhâghus, "saluha sairu biladi kulli," makè rèya noro' bhâghus. Kèng mon rèya jhubâ', makè sampèyan bhâghus, aobâ. Sè lakè' lambâ', sè lakè' lebur adi' berri', sè lakè' ta' èmanan, abinè, binèna cerrè', mon ta' ambu sè asadhâka sampèyan ghi. Jâ, mon pettong bânnè buka kemarin, yu. Oh, la ta' bettah sakalè ko' dinna' rèya. Ngako, Pa'. Kakè sè èkoca' rèya. La palambâ' sampèyan, kèng mon cerrè' rowa. Mon ta' kerker, yâ. Kapan aberri' pas èkoca', "Terros, Ka', terros." Bâgi kabbhi è dâpor, jhâ'. Maghi kakè mon parlo lepas ngallè ka madâjâ, ko'. Mon ta' celekker. Aro, aro bahaya, aro, Ka', aro, aro. Andi' panyakèt cercer, ko'. Èpacercer ongghu mon bi' jhâ'. Sè lakè' lambâ' mon binè' cerrè'-cerrè'. Sè lakè' ahli ta' abhâjângan sobbhu, ta' toman jâgâ. Kèng mon binèna orèng tako' ka Allah ngastètè, abhâjâng sampèyan, Ka'. Ghi' lagghu rè jâgâ, jâgâ, jâgâ sè abhâjângnga, jâgâ, jâgâ, jâgâ. Iyâ la abhâjâng arapa, Lè'? Jâgâ. Iyâ la abhâjâng kadâ' arapa jâgâ, jâgâ, jâgân. Iyâ la jâ' abhâjâng, Ka'. Sènga' kèdhi', iyâ, ko'. Mon èteppanè sènga' kèdhi', jâ' mèkè ta' andi' udu, atakbir dhebbârâ' sampèyan, Ka'. Mangkana coma imadul bina, bahaya ro, Ka', ro. Jâ' ngabhunga karo sampèyan. Mangkana kè ghulâ la karo kèng kandhâna bhâi, Bu. Abinè, abinè, jâ' abinè ghu tako'. Marè amit kan binè èro terros. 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 Mbuwângnga bân bhungkana èko. Kèyaè ta' bângal ngoca' adi' ka engko'. Mè' tang binè. Èpanoro' abân mo'-ramo' èko. Anang sapa ghellâ' rè? Ngartè kakè? Hah? Nè'-kènè'. La kakan ghi' capo' lècca' jhâjhâna, jâ. Oh, ghi' aghellâ' apa? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jelas, ghi. Lanjut. Dhâddhi nèka mon mangkèn èlem kobhur nèka ampon bhâjrâ, budiyân bhâkal salamet. Mon è alam kobhur nèka, karna Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Ala innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Faman salima minhu fama ba'dahu aisar. Wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad." Orèng dhuwâ, kobhurân ka'dinto bânnè akhèrat. Alam kobhur nèka awwal alam dhâri pan-saponapan alam akhèrat. "Faman salima minhu," sèra orèng sè salamet è alam kobhur, "fama ba'dahu aisar," maka orèng nèka jhung salameddhân saamponna maso' ka akhèrat. Artèna mon è alam kobhur nèka la salamet, budiyân bhâkal maso' sowarghâ. Amin. Ya, iyâ, Ka'. Arè la para' ta' bettah sè acara marè. Tapè, "Wa man lam yanju minhu," kèng sèra saos è alam kobhur nèka ta' salamet, "fama ba'dahu asyad," maka orèng nèka bhâkal maso' naraka. Okorna kobhurân, mon è alam kobhur salamet, sowarghâ. Mon è alam kobhur calaka, maso' naraka. Mangkana pon ghi' è alam kobhur èrebbhu' nèka lè salamet, Ka'. Amin. Sanèka. Lekkas marè. Karna nèka mon la salamet, budiyân maso' sowarghâ, hadirin. Mandhâr sè hadir rè maso' sowarghâ kabbhi, Bu'. Dhâr apolongè sowarghâ budiyân polè, Ka'. Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhi èpapolong mangkèn bhunga aghellâ'ân areng-bhâreng, mandhâr pagghun aghellâ'ân areng-bhâreng è sowarghâ budiyân. Dhâr atemmowa polè sowarghâ budiyân, Ka'. Sarè, Bu', mon sampèyan maso' sowarghâ Kholil Yasin tadâ', konè'aghi. Konè'è. Tako' ghulâ sè maso' sowarghâ sampèyan sè tadâ', jhâ' kobâtèr, kor jhândhâ èkonè'è bi' ko'. Lah, ketika maso' sowarghâ kaulâ bân ajunan, maka ka'dinto kaontongan sè palèng rajâ, hadirin. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Mon bâdâ orèng sè èangka' dâri naraka, pas èallè ka sowarghâ, faqad faz. Nèka orèng sè cè' ontongnga mon la maso' ka sowarghâ, nè. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sementara kaodi'ân dhunnya nèka kaodi'ân sè kal-ngakalè. Namong karo dhunnya nè, kanè'matan-kanè'matan sè è dhunnya nèka jhâ' kal-ngakalè kabbhi, Ka'. Bhender. Sowarghâ nèka kanè'matan sè tadâ' ahèrra, hadirin. Èberri'in bidadari sampèyan nè kabbhi budiyân. Dhâbuna Allah, "Surum maqsuratum fil khiyam." Èparèngè bidadari, bidadari sè din-raddin, sè tè-potè, èsabâ' è setiap roma. Dhâddhi sowarghâ nèka sampèyan budiyân bâdâ sè andi' roma 70 sampèyan. Tiap sèttong roma bâdâ bidadari tong-ngèdângan. Ngèneppè è bun-dimma bâ sampèyan, Ka'? Pas nè'-binè' unjuk rasa. Tat, mon kè'-lakè' èberri' bidadari, mon nè'-binè' pola èberri' bidadara. Kan bâdâ sampoten sanèka ghi. Ma' coma bidadari, mè' adâ' bidadara sowarghâ rè. Ma' coma lakè' sè èberri', binè' mè' ta' èberri'. Bu', èterrossaghi, Bu'. Malè ta' unjuk rasa sampèyan, pèrengngaghi, pèrengngaghi. Anapa ma' karo bidadari sè bâdâ, Ka'? Mè' adâ' bidadara. Sè partama sanèka. È sowarghâ nèka budiyân, Ka'. Mon sampèyan maso' sowarghâ, binèna sampèyan maso' sowarghâ, sampèyan dhâddhi rajâ, binèna dhâddhi rato. Binèna sampèyan nèka 1000 kalè lebbi raddhin dhâri bidadari. Budiyân. Dhâddhi bidadari nèka coma sebagai dayang, sampèyan rajâ nèka ratona. Anapa sampèyan mangkèn nèka mè' èpos-aposi bidadari mon maso' sowarghâ? Sampèyan lè semangat ibadah. Anapa bidadari sè èghâbây pos-apos, Bu'? Polana rèng lakè' nèka è dhunnya, sapora, secara fitroh, secara kodrat, secara takdir, rèng lakè' nèka ètakdir bi' Allah bur-leburna lakar ka orèng binè', Ka'. Mangkana mon lakèna sampèyan ngatèla' rèng binè' raddhin jhâ' atolè, Bu', jhâ' ghighiri, ajhâ' normal. Rèng lakè' nèka lakar ètakdir bur-leburna ka orèng binè', Ka'. Napa-napa polè sè ngodâ, mèghâ sè towa lebur. Ta' parcajâ nyarè orèng sè omor 90 tanya'aghi, "Ba, mon ngatèla' jhândhâ kakè ghi' lebur, Ba, mon teppa' ka sè potè, ro?" Wah, la. Wah, la. Mon pèkkèran pagghun ta' aobâ, Cong. Artèna jâ mon tek-kettek. Pagghun, kèng kettek-kettek rèya sè lobis. Ongghuwân, yâ. Paggun lakar bi' Allah pas nèka rèng lakè' nèka lakar fitrana èpalebur ka rèng binè'. Sementara rèng binè', Ka', bur-leburna bânnè ka orèng lakè'. Emmas, pèssè, kalambhi. Mangkana rèng binè' nèka mon maso' sowarghâ bânnè èberri' bidadara. Tapè, napa dhâbuna Allah? "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir." Sampèyan budiyân mon maso' sowarghâ, sampè' ka sokona èghellângngi emmas, ta' man-toman. Wa lu'lu'a, bâdâ mottèyarana. Wa libasuhum fiha harir, paèberri'i kalambhi dâri sottra. Dhâddhi, mon nèka èpos-aposi emmas, kalambhi, ghellâng, kalong, mottèyara, rèya bidadari. Ma' ta' padâ, bur-leburna mangkèn è dhunnya ta' padâ, Ka'. Rèng binè' nèka, Ka', cokop lakè' sèttong. Pamellèng rèng binè', alakè sakalèyan, ambu bârâs, Ka'. Kèng mon tang kanca rè, Bu. Atemmo bân rèng binè' raddhin, andi' binè, ngatèla' sè raddhinan polè, sè lebbâr ngolosot polè, Ka'. Bhender, Ka'? Wa' èngghi, ko'. Mon arowa, enjâ', kor la andi' lakè sèttong cokop, ta' èngghi, Bu? Mangkana rèng binè' ka'dinto, hadirin, bi' Allah èberri' parasaan setia. Sè nomer duwâ', rèng binè' èparajâ tamburuwân. Polana cokop lakè sèttong, ta' lakè polè. Kèng mon kèng tako'. Kèng tako', ini. Engko' sè heran mè' ngartè jâ kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana rèng lakè' nèka, mon ka dhunnya sampèyan, ta' èman sakalè, Ka'. Cè' lakar bur-leburna bânnè dhunnya sampèyan. Rèng binè'. Mangkana rèng lakè' nèka, seorang suami akan mengorbankan hartanya demi istri. Binèna sampèyan mènta'a napa saos, mon karo dhunnya, ta' kèra-kèra pèkkèran sampèyan. Bhender. Mènta ghellâng, èberri'. Mènta roma, èkabâjâ'aghi. Mènta sepèda, èmellèyaghi. Èkèr-pèkkèr, ta' kèra jâ' sampèyan ka dhunnya nèka ta' lebur, Ka'. Bur-leburna ka rajina sampèyan nèka. Kèng mon rowa, Ka', èmanan ka sampèyan, èmanan bân ka sampèyan ka dhunnya nèka. Ta' parcajâ, ènjhâm kalongnga. Juwâl ghâbây modal alako. Jhânjhi'i 3 bulân. Ollè 3 bulân jhâ' bâjâr. Mon ta' ngatammaghi bân malem, yâ. Oddhi kalongnga ènjhâm juwâl bi' sampèyan. Jhânjhi 3 bulân èbâjârâ, Lè'. Jhâ' bâjâr sampè' 4 bulân. Mon ta' ngrowèng pantèdhungnga, ro. Mara, Ka', dâ' remma lambâ' kocang jhâjhârèng 3 bulân, Ka'. Bânnè masalah apa jhâ' engko' nè binè, mon ta' ngangghuy kan ta' salpa jhârèngan ko' binè, Ka'. Bân polè mon ko' angghuy kan kakè kèya sè angghâ ka tangghâ nyèngko' kèng mellèaghi kakè, Ka'. Bân polè bânnè masalah ngangghuyan, Ka'. Emmas jhughâ mon bâdâ pa-apa kènèng juwâl, ghâbây to-bhutowan bâdâ pa-apa jhughâ kan ghâmpang dhâddhi pèssè, Ka'. Masa apa ta' èghântè, Ka', jhârèngan lè 3 bulân ko' rep-arepan kakè, Ka', bâ lambâ' ta'. Kakè sè èkoca' jhâ' kopa', yu. Rèng lakè' ta' èman ka dhunnya, Bu, karna nèka bur-leburna ka rèng binè'. Rèng binè' bur-leburna ka dhunnya. Ta' kèra mèkkèr rèya. Kor dhunnyana jhâ' li-ghuli. Mangkana, seorang suami akan mengorbankan hartanya demi istri. Rèng lakè' nèka, dhunnya ta' kèra èman èbâghi binè, tapè seorang istri akan mengorbankan suaminya demi harta. Dinah makè sè lakè' ta' lè-molè dâri Malaysia, kor kèrèman lancar. Jhâ' ghellâ' ko' la para' cermet, yu. Dinah makè sè lakè' alako bân arè kor pèssè bânnya'. Lakèna makè mangkat ghi' lagghu molè lem-malem, ta' to panas, ta' to ojhân, tengngana dâgâ bungko', ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi rè, Ka'. Ta' ètemmo sè tèk-kentèk la pas jor-ajâ kabbhi kadhi sara' alako rè. Ta' pa-apa, ta' kèra-kèra pèkkèran jhughâ. Ngaghellâ'. Bhender, Bu? Allah, ontong ta' abinè dinna' ko', Ka'. Enjâ' kameramen jâ' mècè' tokang sè. Ngallè ka janda, ngallè ka janda. Ya, sampè' lo' atolè sakalè ka ghulâ nèka bi' nyabâng janda, ya, sot. Enjâ' mon pas matè kamera arèyan, Ka', sadhep ka engko', ghu ta' karokèng-karokèng ollè janda ghu lagghu kamera. Enter matè sadhep ka engko' kamerana. Allah, ya bâdâ remma, Ka', cè' la dâ' iyâ engko' la. Enjâ' ongghuwân, Bu', arè mon ka dhunnya lo' kèra pèkkèran, Bu'. Penampilan, tèngghu kalambhina ghu ta' dhâr-ladhâr, Bu. Cè' coba jhelli-jhelli kalambhina, dhâr-ladhâr, kan? Kèng mon rèng binè', mècès, Ka'. Mon è attas celleng ka bâbâ, celleng kabbhi. Ka dâlem celleng sakalè. Anèka polana mangkèn terro ka pangajiân, jhâ' molaè bâri' la èsetrika kalambhina, yâ. Molaè malem, ayo tèngghi tello kalè dhâng kaca dhâ, yâ. Mon arèya, yâ, la, palèng ala' koca èpasang, Mang. Ta' weddu, ta' kèr-pèkkèr. Ta' iyâ. Bhender, Ka'? Adhu, mon arowa, ya Allah, beddhâ' laèn. Coba, mon bâdâ rèng lakè binè ajhâlân, ambu abhâjâng è masjid. Ghu ta' sè lakè kalowar kaadâ', sè binè ghi' abit sè kalowar, jo. Bânnè ngajhi dâlem, Ka'. Adhu, ta' rèng lakè jhughân sè ngabâs èko. Sampèyan mangkèn terro ka muslimatan kabinè'an kabbhi pagghun beddhâ', yu. Adhu, jhâ' beddhâ', jhâ' cem-macem nyamana beddhâ'. Dimma bâdâ beddhâ' rèng lakè', Ka'? Abu, jhâ' rèng lakè', ya Allah. Palèng rèng lakè', rèng lakè' karo mellè ghunting kèng karo songot bân jhânggu' tako' lanyang. Onḍing rowa, ya Allah, jhâ' cem-macem, lambâ' beddhâ' pipa. Bân abit pas obâ beddhâ' yen-yen. Pan èangghuy pas konglet bân kolèng, ro. Mangkèn pas MS Glow. MS Glow nè mangkèn sè bahaya, Ka'. Bâdâ krim pagi, krim siang, krim malam. Mon mellè bân lulurra, 2 juta. Sè lakè' bâdâ bâcaan nang, "Istri glowing, suami gering," èko. Yâ kèng ngadirap, Ka', potè. Ngadirap sala potè tèra' lècèn, lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ. Lècèn. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi, Bu. Polana lècèn, tako' pan ghulâ nyèyom tabâlâccar. Huh, marènggis, Ka', Ka'. Kèng mandhâr padâ maso' sowarghâ, Bu. Mangkana, nèka mon maso' sowarghâ, bidadari budiyân, Ka'. Nèka mon maso' sowarghâ, sampèyan èdiming-imingè parhiasan. Aslina, pan la maso' sowarghâ budiyân, sampèyan dhâddhi rajâ, dhâ' dhâddhi ratona. Bidadari ta' kèra paraddu, dhâddhi dhâyangnga karo, Ka'. 1000 kalè lebbi raddhin dâri bidadari. Dâ' iyâ, Bu. Mangkana jhâ' kèra-pèkkèran, sampèyan. Lè mangkèn mè' nèka èberri' bidadari, kèng ma'lè semangat, polana nèka bur-lebbhurrâ parabân. Mangkana èpos-aposi bidadari. Mè' èpos-aposi dhunnya rèya, bur-lebbhurrâ sampèyan polana emmas. Lè semangat jâgâ malem, bu, ollè emmas budiyân, yâ, ko'. Semangat, dâ' iyâ, Ka'. Jelas? Ayo molè. Apa sè èbahas polè? Hah? Korang? Ngonjhâng polè. Kaulâ ghi' ngallèya ka Ghâggâr, Ka'. Ghi' ngallèya ka Jârâka Ghâggâr. Ma'lè padâ tekka hajhât, èngghi? Pon, sè pentèng kaulâ parlo madhâpa' nèka, jhâ' nèka salamet, hadirin. Bân ka'dinto bâdâ tuntunan dâri syariat, bân ka'dinto bâdâ ajhârân dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, jhâ' ambuwi mon bâdâ rèng sèdhâ kalowarga, bâdâ rèng sèdhâ dâri bângaseppo, du'aaghi, sadhâkaè, sadhâkaè. Ta' bisa sadhâka rajâ nga' nèka masang amal, ro. Mon asadhâka ka orèng, rebbhâna embu', rebbhâna, pasal pa' sanèka, rebbhâna bapa' sè matè, rebbhâna embu', pasal pa' sanèka. Dhâddhi mon asadhâka sampèyan mon aberri' ka orèng, nèka rebbhâna bapa', nèka rebbhâna embu' sanèka. Dhâddhi ma'lè ghânjhârânna aghili, Ka'. Paham? Sampèyan aberri' ka yatim, sampèyan aberri' ka mal-amal, aberri' ka kèyaè, aberri' ka sèra. Nèka pasal pa', nèka rebbhâna, nèka rebbhâna sanèka. Ka niyat, ma'lè ghânjhârânna aghili dâpa' nèka. Pon saka'dinto, kol 12 sampon lèbât. Mayu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، خصوصا إلى حضرة المرحوم بناوي، المرحوم سكر، المرحومة حليمة، وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم، وإلى جميع من انتسب إليهم عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. للنبي خير وبأم المؤمنين. Ka', nyo'on sapora, Ka'. Tako' bâdâ bhâsa sè èangghep nyinggung bhâghellâ', ghi. Bu', tako' bâdâ bhâsa sè èangghep nyinggung, sapora'aghi, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ sampèyan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.